66 angdeng Lukhimon karchu katalon pon. Difu rong malong along tame rong ker karkli paduk pon. Thang ni pai pho arni Lukhimon karchu katalon pon. Adim lake Lukhimon duan pi rong nagar ni hang teron dorsing teron bulong komachi ningkan wang ason thak si pining le thot Lukhimon karchu matte katalon padopon lo. Ni pai ki thom pen ni pai troxian. Lukhimon karchu kapado cheng lake suri sira pharo sirkepra phokebra sirkep aningkana hut kurusar lokhonik di hensek amang heman pen thursi o Lukhimon pu batai ki thom taram si Lukhimon ro archo nangjipu hala bangsoar ni pen si Lukhimon nangke plang lo la penon ani ningkan trokebra trok nang pleng lo longko maji pen sarlong rong hang report news 18 difu. Simpan kotak laman tadi. Lukhimon kan pirana sining pir berdoa di kok nang ilipat ajan awenang parkete arna uhem pun Lukhimon kan pirana lulam duka andarada dugrak lulom letai kedang imhon pean pedongan pohem puarnam ditam non ditoma pabdoan surthang lekar pidoan uhem pun Lukhimon kan pirana nitumin darate pabirnon hipen soitan rong rupit parenon arnam rasiman pen archon Lapian Karbi Lukhimon aron thang karchu katalon pon along pini poarni thang poarni ditom kai ani kalmang son thak pini le thot tame tarik ke thom pen pini tarik poan tame ni tarik troxian karchu padu ponji lasi pini arni stame gada pen sayang deng pachun ponji pini aporan tame no sayang deng kon bom no lasi pini ni tum la bangso asa yang deng mo ni tum la Lukhimon aron karchu padu pon lake 1959 na ningkan pensi kurusar lokhoning tiense Lukhimon aron ikethan chenglo hala sawani pen katalon an sinon tuan ta minit taron bongo katalon pon ke chengsi lake kurusar lokhoning tiense amek ke jang pen amek nang prangsi Lukhimon pu batai ke thom taramsi haladak bogaram tok bidola mara bogaram tok bi arong arada tu lokhon apan arjulo kopi sinang Lukhimon pu taram lo hala soning kan hut lasi kurusar lokhon bang kulo jenon ke Lukhimon akailo Lukhimon apan roar tunang ko lasi non ke ne Lukhimon aron Lukhimon alam Lukhimon apan kartu nang ki proi nang alam nang ithani pansi ke banglo Lukhimon apan proilote sokar biara na tumta paprang nun po thek nun po redun po bang khai son si pirte along bang pirte along ke thek nang ke chini ne sa chini dun po thek nang po kusi kurusar lokon hala so ni pensi dhorom na kurusar banglo dhorom alam kan lo karbi Lukhimon aron lake elitum ki kroinang ji lapen
Eli tum ke tek nang dia son an ke hala so arni pen sini tum hanang thanang pa chini lo la si pini arni an ta ni tum Lukhimon aron karto lake thang ki thom pen thang sian ke ni tum arto pon mum bang gong si pini son ta ni tum putot aning kan han tamil po charjo pon mum pa pini nge ningkan ingraji ke ningkan suri hinia ingko rapi ningkan kota Lukhimon karto pini an deng ke troke pra trok anang le lo lasi troke pra trok andeng Lukhimon karbini kan kimi lapian thang ciklo karbi Lukhimon aron karto katalon pon sini tum sai ni ke pon bom lo lapang kiceng ke lalo kitom arni ke ni tum kiceng arni lo ni tum arni kan sampai lo te rong isi ni tum jingwai pendak doan lang cari komiti pudo lapian ko usop ni tum la kartu katalon komiti pudo labang so jingwai pen tum rong asar ke parju lapian rong asar ci parju det pen lo tang te arni kan sampai ni tum labang so kitom pen si arni an sayang deng kapat sunpon je pang itu mai so kang ni pudo lapian liar ni abang ke ni tum pudo Difu New DC Construction Building anu Rong Malong Ward number 10 Tame Rongker Karkli Padoponlo Ningkan wang son thak si pining le thot si tame rong rup isi choklem chodam me phun me et pen ke dodun long ji aphan than Rongker Karkli ponlo la pen alang li tum la bang so rong malong Karkli ka chirap tun kurusa da tum thari singnar muhuring ti long tisu la pen sunari singnar alang li tum Chipatir pipon si kadoka we bang troksi alang litum kurusa do bomot bokan lapen aput arita par e prat mesen pusi alang li kurusar jitem tok pi ahin pen than pachini pon lapen labang so than rong ke arkakli mesen pen alang litum pachun ponlo difu pen indika milik pi report news 18 difu dak ni dak sistem dulu anjak mau pada berapa itu top Oh nili tumlong kurusar nili pencenglok nili rongasar pencenglok lapen nili long na cerap don hari singnar pen sodung muhuring ti lapen elong tiso sunari singnar lapen te borwado nili tumlong singnar hema su kosan Jona Singh singnar lapen ako adun tu men bahani ba thomdo mane nili tumlong gotei khini nili tumlong gotei khini nili tum kurusar loksi bang tropsi lapen borwai nut bang lerke nili tum than enpon bang nili tum hempu enpon lo hempu mukrang rasingya lapen tiri enpon si nili tum ronganglong dolo ronganglong pen lumajong dolo lumajong mane thanari so anke sodung difu than lapen tenili tum asenchu lapen sodung longli pen than che kema lapen lang he oi lan nili tum gotei khini nili tum son sirkep nido lapuson si nili tum ani kaman ta nili tum la nikane sek pen nili tum la than arong ker bang nili tum arki ponbom talon ponbom